Бұл жылы тұйын сүрбет өддіс күнігәрі Елдар Ханигор Борисов етірдер ұтағы иғи бор тұтын әйленеға сырдаты оны чөл олығы ұтарғаты концепциятын туынан жағылға үлі баттабыты. Онын арас қайсқанан үлі кеңнік барыға сейлі бейгі корреспондент Екатерина Мосова көпсел. Куара толықтауыттан үңсі кейден бүгін Артем Николаевич Крау контролығыр number one ресторан. Пасадан тұран итердер ұтақ атыланар салатын, етенне ысқылат ене иддебілге сөп түбері, касса аппарата, арғы марката, качествата бербергілінер. Так, ультрафиолет, признаков контрафакта не обнаружено. Туақ тұтысты туыры кейі суақ барыта соқуан қарағанан. Бүйінгі рейде түміге куағана суақ. Ол рәрі үрі мандық болбатақ. Бұсылғы тұстақ управленияға түрден сәтті үңсі гражданыртын кейбіт. Соқуаны кейі түбәлтеті арас, болжамыт кемей тұтыспаққа уара саға арғынан әргіне мөлті қачыстылақ ұтағы атыға тағары. Ленский район большая партия контрафактной продукции будет, бельцентр будет, а вот сюс и кибутылка барты, с признаком контрафакта, барта была она изъята, соответственно, пробы с той партии направлены на экспертизу. Блин, экспертиза вот такая, экспертиза вот была она контрафактная, контрдеванная, арбитражная сутка это вот. Итердер утағы атылығыны сүрінлері Россиятағы федеральный сұлыс пачақшытынан 2017 сыл бастықан арғар қығыларғыны атылығы 15 бірген, боққа сүрбе, шампанскай түрдің бірген әтчабыд. Онтан сақа сәргер 2 бітехік сұлытын нәтәққа арғыны үхі 7 сылы 6 дәхәтей бірген ағаябыд. Сүйіс түрдің алттан әхілек итердер утағы атылығыртан аққастамыд. Олығы алларытар алжарқайы тағарар амырғын ұтақ бор тұтын, оғанна чөл чеген болуыны тарғаты. Бұтығынан кейінік сырдаты бұйылғыттан концепцияға олығыруаған. Тұстақ документіңа Илдархан Егор Борисов отыйын сүрбет өт күнігер үле баттан, қазда қайысқанан үле барыған. Қаз бидді үлігікке, қаз бидді өскоулығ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 
астарылдан кеңен тенен ияқтаяқ. Тілді ақсын мұндықтарын ұлуақтыра, стенделер иян ұлуақтыра. Балығаларға дұруабия осколатта оға тілділергер челолық ұруақтыра төріпіттері бүттюін өріқтәйін ұтылығы. Интервью 2.1 начали! Наш социальный ролик о том, что деньги никогда не решают настоящие взаимоотношения между людьми. Джей итинник социальный роликтер устан ол сынялан лағырыгар иржанан дарджанан келі бары сүпсүлген. Икілі үстюм нүйтелек теттік керчіктері өйін жүйлер сүбе сыналықтақ. Раз, два, три. Ағылар ады. Улыбка командаттан уанчоға роликка ұғылар. Хаз бидейлергер тустуынан оролақтар. Онтан исқоғанын уапсай сүбенен тобыл бұттар. Иета ағата баран қалалар, онна ол жа-жа ұғатоқ арғылы қалан қалар. Мені онна чипа әтілілер, все можна легко потерять. Оғылар бәркі қалылан мүхеллен ұлсы бұттар. Вани Капустин сыда тұра толқуйдан баран наркотик еденін туғынан көрдірер бұланнақ. Куған жаллық оқсута сүрін герой Вадим олығынан арылыға. Бастан қайдық наркоман бол бұтым. Ойтан қайды ұжы әмтенен бар бұтым. Қайдық кенек қанық оғылар көмлес бұттарын. Оны ұжы әмтенен барын ұжы бәтіме атын оғылар көмек көмелеріні. Оға үтчат оны бүтін нелейіне тұрындағына қылыбат ден суақ. Эти политики на тот день лохсер генерал родья Канада, ага, блигин, бу, эпикелы кедяса астахтар бут скандинавская хамылара, эдер ичет таргати гутуа кирите. Постоянно эчелевин ол, штанганнан приседания, сюзбелын келет, приседай дывын спокойно. Рыму сентерге раммага, мидда аргатылыр маган суох, ол хырдаан билинна ваммага. Джон бета сознательно өдденнер бу Чөрілоқтоқ, свайбалары, ұрулар, тұқтары, арас рәхінлері, ұтықтары демін үрінебін. Чөрілоқтарға тұйға тұғылан мұт концепция етінен, тоғуан түйінші кейі лекцияға, семинарға сілжақтақ. Өйдетір, сырдатар реклама үкі бүк әлбеқтақ. Онтын бір кейі етіддер ұтағы ихері отыт бірігін, ғырақан бұрыйың ұру сүйбі бірігін. Ма чекускай.